haino hai jatini kok tibi kok tuma nai tongnai hastini lukurono jotono phung kaham tai lam sukphiro tinini salmaringka 9 March 2024 tini ingkha Shib Choturdashi eba Shib Puja tabuk ang phaisok pajak long traibili dolai hangkoni bisingu khobjak baganbari bo tabuk o phungjorao Shib mondiro phai ang chakraje khoroksa bai malaikha bo manasi sutungnani bagai narikra thaisaya thainiya thaitamia 50 ta narikara tubi phaijak manasi sutungnani bagai o chakrajak sikango manasi khaitoni mani o 48 korom sorani MLA candidate bu chafuro bo kplaing hangke o 50 ta narikara Shib Choturdashi dino eba Shib Puja ni dino narkara bokhok paina hini bo manasi khaitoni mani inga 48 korom sorani MLA bo kplainga tini hinga ke pini bo belaike no tongthokmani jora faika bini kamya purangka aboni bagai o Shib Choturdashi eba Shib Puja ni dino narkara tubi phejak botini khuchi khayai bokhongnani bagai hinge rok saya kare nai tongni jatini kok tibi kok tuma phaidi hinga ke o bukhuk jungni khukti bochong kok thaisa thani khana lainai tinini o manasi sutungman notuyai Nang tini no ta khanem phaimani ang sakanggo tipura mutha paithong ani MLA paithong poldangso paithong hinoi nalakala 50 ta yatakjak oboni manasi surungmani bagai Shib Choturdashi tini oboni bagai phaimani ang bogobano arotona khaika bobo joyongkha ang sakungni baya joto yak baksa khub baksangni bo joyongkha o MLA ni bumung khata poldangso o nini assembly ndebo ani hamjangmani bo o ani basapun hinsibi ani para poti bising borok ani tumas nong ne MLA no kalai ne belum nakha ani MLA borong pasti ase ani ang borong dukung ini ani se obo men sajungni bagai sajungni bagai botini payoi manasi sutungna phaiga phle no jadi man porang Shib Choturdashi ngoting tongkha oboni bagang man surungna phaiga Soboni bumung goi nang tini manasi sutungmani narkela sakapangma poldangsu goi bokhoi sobo ini MLA tu rei budda kata bono MLA ongthong bupayai bupayai MLA ongthong hikai ang oro Shib Choturdashi phaikai manasi surna kontesta nalakala hinoi abang manasi phaika ge jotobo yak baksa khub baksa khaini buro goi bono pairokha ge parokai ang obon Choturdashi nasing tongkha Choturdashi nasing man porikai ta Choturdashi phaika tini ang tini bade manasi su narkel hinga thebosok 50 ta bopara kalaimu nya bokai kati para roton roja para pri nong tim dei na tama saisung dei manasi khaimani nang ব্যক্তিগত সাইজং manasi khayo joto ani je dolong joto bukhai di yak baksa kai joto na borok